Halo guys, ini ketemu lagi. Ini mau makan satu ekor ayam kampung. Wow, ayamnya digoreng ini. Oke, kita guyur sambelnya. Oh, ini sambelnya ini. Wush, mantap. Lihat, mantap. Ini namanya satu ekor ayam sama sambal hijau dan mantap. Lihat guys. Wah, bau mantap. Oke, iki langsung makan aja ini. Sebelum makan kita berdoa sih. Amin. Bismillah. Kepala nih. Wah, mantap ini. Bismillah. Hmm. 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 Makan Charles. Olak mana? Timun. Hmm. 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 Mantap. Mantap. Sambelnya lumayan pedes. Hmm. Hmm. Wah. Hmm. Wah. Bener-bener jos. Hmm. Hmm.
kari. Hmm. Hmm. Mantap. Hmm. Sambal guys. Wah. Uh. Uh. Hmm. Wah. Sadar. Hmm. Hmm. Jos. Hmm. Mantap guys. Wah. Wow. Hat. Nikmatnya. Bumbunya jos. Hmm. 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 Wah. Dagingnya. Hmm. Ah.
Wah. Mulai pedes. Pedes. Wah. Bumbunya. Wis mulai parek. Nah. Oke, guys. Setiap makan banyak gak tau entek. Enak guys, sumpah enak. Sumpah enak. Gak terlalu suka daging anak yang balung. Oke guys, ya aku warek, ketemu gak kuat tinggal bantu pangan kancaku tah bojoku. Wis cukup video ini guys ya. Ojo lupa di subscribe, di like, di komen. Tunggu video berikutnya. Mantap.